Mv baac mbuo mienh muoz oc, ih hnoi norm video naaiv yie nqaapv zengv dongh mv deix fangx naaiv bun mbuo yietc kaaix liemh nzaih mienh muoz doic mbuo hiuv duqv dongh mv norm nduaih naaiv, dongh naaiv norm nzungh naaiv. Mv norm nduaih naaiv ndau wuov gan zengv, gan zeiz waac heuc zoux nor đẳng sâm oc. Mbuo mienh muoz doic haaix dauh buatc jiex nyei nor se mbuo lorz nzuonx daaih, mbuo mingh muoqv daaih zoux ndie ninh henv haic nyei dongh mv diuh naaiv, dongh naaiv nor đẳng sâm naaiv. Naaiv yie oix gorngv zengv ndau wuov ninh nyei mbuox gorngv gan zeiz waac an zengv naaiv bun mbuo mienh muoz weic maaih da'baav ndau wuov gan zeiz ninh mbuo youc naaic ninh mbuo youc oix hiuv duqv se mv buov naaiv ninh mbuox se heuc haaix nyungc daaih ninh mbuo oix lorz. Nor hnangv nor yie oix nqaapv zengv, yie oix gorngv gan zeiz waac daaih an zengv naaiv bun ninh mbuo hiuv duqv aengx caux bun mbuo mienh muoz, mbuo mienh muoz nor mbuo mangc dongh mv deix nduaih nor mbuo hiuv duqv aqv. Naaiv yie oix gorngv deix dien ninh zoux ndie nyei gauh daaih bun mbuo yietc kaaix mienh muoz mbuo hiuv oc. Mbuo naaiv mangc naaiv fangx. Deix hoz daaih yie maaih ziangh hoc yie mingh ziux daaih, yie mingh ziux daaih bun mbuo ca'lengc mbuo aengx mienh muoz mbuo mangc. Mbuo hiuv duqv dongh naaiv ih hnoi naaiv yie zorqv fangx nqaapv zengv naaiv bun mbuo mienh muoz mbuo mangc ndaangc oc. Haaix dauh nyei dorngx maaih nyei nor mbuo mingh lorz daaih zoux ndie. Mbuo mienh muoz haaix dauh mangc norm video nyei maiv gaengh tengx yie subscribe nor mbuo aengx tengx yie subscribe zengv. Hoc daaih yie maaih haaix norm video cuotv nor se mbuo yietc kaaix liemh nzaih mienh muoz mbuo duqv mangc. Naaiv dongh naaiv norm nduaih naaiv, naaiv norm đẳng sâm naaiv se ninh se zoux duqv camv nyungc ndie, zorc duqv camv nyungc baengc. Hnangv ndau wuov da'beiv taux mbuo haaix dauh mienh muoz, mbuo fu'jueiv, mbuo fu'jueiv nyei nzuqc baengx huv, nzuqc baengx peux nor se mbuo gaeqv dongh naaiv norm nduaih daaih, mbuo gaeqv dongh naaiv norm nduaih daaih mbuo zoux daaih mbuo an zengv ninh wuov norm dorngx, an zengv ninh wuov norm ga'naaiv mun, an zengv nzuqc baengx peux norm dorngx se ninh se zoux yietc diuh ndie hnangv ndau wuov ndie-laangh nor. Aengx da'nyeic nyei, daaih taux wuov mbuo haaix dauh mienh muoz, mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei nziaamv aiv oc, mbuo nyei nziaamv aiv se mbuo se gaeqv dongh mv diuh naaiv, gaeqv naaiv norm đẳng sâm naaiv, caux zengv dongh wuov norm huaang ding wuov oc. Dongh norm huaang ding se ga'lingh singx wuov. Yie kuv zoux norm video dongh naaiv norm ga'lingh singx yaac wuov bun mbuo mienh muoz wuov, haaix dauh mienh muoz aengx maiv gaengh buatc jiex naaiv norm huaang ding, naaiv norm ga'lingh singx nor se mbuo yietc kaaix mienh muoz mbuo aengx lorz dongh yie wuov deix video wuov ninh maaih nyei. Nor se mbuo haaix dauh mienh muoz gorngv taux maiv gaengh buatc jiex naaiv norm ga'lingh singx nor mbuo mingh lorz nzuonx daaih mbuo mangc oc. Lorz yie wuov buoqv video wuov ninh maaih nyei. Oc, aengx caux zengv nduov gamh cuv oc. Gamh cuv naaic se gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei nziaamv aiv nor se mbuo se, mbuo gaeqv dongh naaiv norm nduaih, mbuo mingh muoqv naaiv norm nduaih caux zengv naaic norm ga'lingh singx, caux zengv naaic gamh cuv daaih mbuo dorh daaih buov wuom daaih hopv oc. Mbuo hopv maaih yuonh deix, hopv maaih 15 hnoi nor, mbuo hopv yietc nzunc hopv 15 hnoi nor mbuo aengx mingh seix, mbuo aengx seix mangc gaax se nziaamv ninh faaux pin-qangx fai maiv gaengh. Faaux maiv gaengh pin-qangx nor se mbuo aengx hitv yietc hei nor mbuo aengx hopv, aengx hopv yietc nzunc 15 hnoi nor mbuo aengx mingh seix mingh mangc gaax. Se gorngv taux wuov, daaih taux haaix dauh mienh muoz ndau wuov nziaamv aiv. Aengx doix taux ndau mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei gu'nyuoz, mbuo nyei piem, mbuo nyei piem, piem mun, piem mun gu'nyuoz nor se mbuo zungv gaeqv dongh mv diuh daaih. Mbuo gaeqv mv diuh daaih mbuo zungv buov wuom hopv nor zungv yietc diuh henv haic nyei dongh mv diuh naaiv. Mv diuh đẳng sâm naaiv se ninh yaac ziemx diuv zungv duqv, mbuo nongc nyiemz zungv duqv, yaac zoux nqaai zungv duqv. Naaiv se camv buonc nor mbuo dorh daaih zoux nqaai daaih, zoux nqaai daaih nor ninh aengx an duqv lauh deix. Ninh caux zengv haaix dauh hopv duqv diuv nyei nor mbuo dorh daaih ziemx diuv daaih ninh zungv hopv, zungv duqv dongh mv diuh naaiv. Aengx yietc diuh wuov, gorngv taux mbuo haaix dauh, mbuo haaix dauh mienh muoz ndau mienh sieqv mienh a'louc cuotv nziaamv, mbuo mienh muoz mienh sieqv mienh a'louc cuotv nziaamv nor mbuo zungv gaeqv dongh mv diuh daaih, mbuo dorh daaih buov wuom daaih hopv. Mbuo nongc ninh ganh hnangv dorh ninh buov wuom daaih hopv, yietc hnoi mbuo hopv i nzunc, mbuo gunv hopv yuonh deix hopv 5 hnoi. Mbuo hopv 5 hnoi nor se ninh se nongc aqv. Gan zengv wuov đông y nor ninh gorngv se mv diuh đẳng sâm naaiv se ninh se zoux duqv ndie henv haic nyei. Aengx caux zengv ndau wuov yietc diuh nor mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo hnopv, mbuo butv haa oc, mbuo butv haa mbuo hnopv caux zengv mbuo nyei sin zaangc mbuo haiz piex, mbuo haiz kouv, Mbuo zungv gaeqv dongh mv diuh daaih. Mbuo gaeqv dongh mv diuh nangc sem, mbuo zorpc zengv wuov diuh gamh cuv caux zengv wuov norm gu'maeqc hluqv wuov oc. Gu'maeqc hluqv yie zungv maaih norm video yie ziux nyei aqv. Mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh maiv gaengh buatc jiex naaic norm gu'maeqc hluqv nor se mbuo aengx mangc oc. Mbuo aengx lorz yie wuov deix video wuov ninh maaih nyei. Yie zungv ziux nyei aqv nor, mbuo mienh muoz haaix dauh maiv gaengh buatc jiex norm gu'maeqc hluqv nor mbuo aengx zorqv daaih. Naaic se doix taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo hnopv, naaic se mbuo gaeqv naaiv norm caux zengv naaic gamh cuv caux zengv dongh naaic norm gu'maeqc hluqv, mbuo dorh daaih buov wuom hopv. Yietc hnoi mbuo hopv buo nzunc naaic se ninh se haih longx. Aengx caux zengv yietc diuh, gorngv taux ndor mbuo mienh muoz mbuo mingh ih saeng wuov mbuo, ninh mbuo ziux dienx gorngv mbuo nyei yau zuqv piex, yau zuqv piex ninh maiv henv. Mbuo nyanc ndau wuov ih saeng ndie zungv nyanc maiv zuqc, nyanc maiv zuqc wuov se mbuo zungv nongc mv diuh. Mbuo gaeqv dongh mv diuh daaih ninh zungv zoux duqv yietc diuh ndie la'sic henv. Mbuo dorh daaih zorpc zengv diuv, ziemx diuv daaih hopv ninh gauh fatv henv oc. Henv da'yietv nor se mbuo ziemx diuv daaih hopv. Se haaix dauh mbuo nyei yau zuqv ninh piex. Aengx caux zengv yietc diuh, maiv taux ndau mbuo mienh muoz mbuo haiz gaih mun. Mbuo haiz gaih mun caux zengv mbuo nyei ndau wuov cing-mborqc, mbuo nyei cing-mborqc nqaaix mun. Caux zengv, naaic caux zengv cing-mborqc nqaaix mun caux gaih mun oc, mbuo zungv dorh diuh daaih ziemx diuv daaih hopv. Zungv zoux yietc diuh tengx mbuo zoux ndau wuov gaih mun ndie. Aengx maaih yietc diuh, gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo haiz nyanc hnaangx maiv kuv, mbuo haiz nyanc hnaangx maiv kuv mbuo zungv gaeqv dongh mv diuh daaih lorqc. Mbuo gaeqv dongh mv diuh daaih caux zengv wuov diuh đương quy, wuov diuh đương quy caux wuov diuh ba kích oc. Dongh mv buoqv naaiv yie zungv maaih video yie ziux nyei aqv. Yie ziux daaih bun mbuo nyanc, mbuo mienh muoz haaix dauh mienh muoz mbuo maiv gaengh buatc nor se mbuo aengx lorz yie buoqv video ninh, lorz daaih ninh mangc ninh hiuv duqv dongh naaic buoqv ndie se ninh se fungc deix nor ziangh. Naaic se haaix dauh mienh muoz mbuo nyanc hnaangx maiv kuv se mbuo dorh daaih buov wuom hopv. Aengx maaih yietc diuh, doix taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo mingh bungx nqaaiv mau nyei oc. Mbuo yaac mv zeiz ga'sie yangh, ga'sie mv fungc nor, gunv mbuo mingh zepv mbuox ninh mau nyei, bungx nqaaiv mau nyei. Naaic yie gorngv daaih mv nangc kuv muangx, mbuo liemh zeih mienh muoz mbuo zoux hnyouv ndaauv deix. Mbuo bungx nqaaiv mau nyei nor se mbuo nzengc gaeqv dongh mv diuh daaih. Zorpc zengv naaic nor, naaic norm đương quy naaic, mbuo dorh daaih buov wuom daaih hopv zungv duqv, ninh zungv zoux yietc diuh ndie hnangv ndau wuov yietc diuh ga'sie yangh ndie nor. Aengx maaih yietc diuh se ndau wuov doix taux mbuo mienh gox mienh mbuo haiz mbuo piex oc, mbuo nyei sin piex lo haaix, caux zengv ndau wuov camv mienh ndau wuov zoux gong, zoux gong nongc buoz-zaux zoux gong hniev, caux zengv mbuo nongc nqorngv-famv mbuo hnamv camv, mbuo zungv gaeqv dongh mv diuh daaih, caux zengv đương quy, ninh zungv zoux mbuo dorh daaih buov wuom daaih hopv, mbuo buov wuom daaih hopv hnangv hopv zaah nor ninh zungv zoux duqv ndie henv haic nyei. Doix taux mbuo mienh gox mienh, mbuo mienh gox mienh mv maaih kaqv piex wuov oc. Naaic se yie gorngv deix dien ninh nyei ndie, ninh nyei ndie, ninh zoux duqv haaix nyungc ndie, zorc duqv haaix nyungc baengc daaih bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo mangc mbuo muangx. Haaix dauh mienh muoz mangc nor mbuo aengx hiuv duqv, da'yietv mbuo wuov deix mienh gox mienh wuov mbuo kuv nongc qiex dongh mv diuh ndie zoux duqv haaix nyungc ndie nor, mbuo aengx fiev deix nzaangc daaih. Cuotv liuz yie gorngv wuov ninh wuov buoqv baengc zorc, wuov buoqv baengc wuov ninh aengx zoux duqv haaix nyungc ndie, zorc duqv haaix nyungc baengc nor, yie aengx oix mbuo yietc kaaix mienh muoz haaix dauh hiuv duqv nyei, haaix dauh kuv nongc qiex dongh mv diuh ndie nor mbuo aengx fiev deix nzaangc daaih an zengv ndau ga'ndiev video ndau ga'ndiev daaih bun camv mienh deix, deix ninh mbuo mangc dongh mv norm video nor ninh mbuo buatc naaic mbuo mienh muoz fiev nzaangc daaih ninh mbuo aengx hiuv duqv camv deix oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz. Aengx haaix dauh mienh muoz mbuo maiv gaengh subscribe, mbuo maiv gaengh zatv ndau norm nzangc siqv yiem ndau video ga'ndiev gorqv ninh ndau mbiaauc maengx wuov bung, ninh maaih norm nzangc siqv nor wuov đăng ký wuov, maaih norm subscribe nor wuov, mbuo liemh nzoih mienh muoz haaix dauh maiv gaengh subscribe nor mbuo aengx tengx yie subscribe zengv. Hoc daaih yie maaih haaix norm video yie cuotv nor mbuo aengx yietc kaaix liemh nzoih muoz-doic mbuo aengx duqv mangc oc. Laengz zingh mienh muoz. Haaix dauh buatc norm video yie zoux daaih nongc duqv zuqc nor se mbuo aengx yietc kaaix bun yie yietc norm, bun yie yietc like, aengx share norm video daaih bun camv mienh deix hiuv duqv oc. Mbuo aengx chia sẻ mbuo share norm video. Ndau ga'ndiev video ga'ndiev ninh maaih norm dorngx heuc zoux share nor wuov, mbuo mienh muoz tengx yie share daaih bun camv mienh deix hiuv duqv deix mv dongh naaiv norm ndie naaiv. Weic zuqc norm ndie naaiv ninh zoux duqv camv nyungc ndie, zorc duqv camv nyungc baengc haic nor, yie oix mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz haaix dauh zungv duqv hiuv duqv. Naaiv ih hnoi yie zorqv fangx an zengv nqaapv zengv naaiv, mbuo kaaix mienh muoz mangc ndaangc. hoz daaih yie ca'lengc mingh taux ninh, yie mingh muoqv daaih, ca'lengc ziux nor daaih bun mbuo kaaix mienh muoz mbuo liemh nzoih mbuo mangc oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz mangc norm video.